Assalawma áleykum, húrmetli doslar. Mine, Qazaqstanǵa qatnaytın balalar. Alla razı bolsın, mine, taksistler. 20 qalta cement ákep berdi, minekey. 20 qalta cement ákep atır, mine, aǵalarımız, minekey. Atların bilmeymen hám, jańa zvonok etti. Keldi, mine, qonıp atır, Quday qálese, cementimiz polnıy jetedi, Quday qálese. Mına aǵamızǵa da raxmet. Xojeliniń sol neleri, Qazaqstanǵa qatnaytın taksistleri, aǵalarımız. Jolları biyxatar bolsın, bir duwa qılıp qoyıń sol aǵalarımızdıń bárin. Alla razı bolsın, aǵa. Atlarıńız kim, aǵa? Tanımaymız. Oralbay. Oralbay aǵa degen aǵa. Islam aǵa. Sanjar degen. Sanjar aǵa. Alawatdin. Alawatdin aǵa. Jáne balalar bar. Boladı, Alla razı bolsın hámmeńizden. Sawap is ǵo. Sherzat degen balalar bar. Dáwlet degen. Ikram. Boladı, Alla razı bolsın. Tanıydı ekensiz ǵo bu jaqta, ya? Boladı, Alla razı bolsın. Raxmet. Awa, cement. Bu jaqqa túsirip alamız. Aydaymız ba? Awa. Bolıp atır ma? Awa, bolıp atır, erilip atır. Boladı. Raxmet, Qazaqstannıń balaları. Alla razı bolsın. Awa, awa, jeń ózińizge, awa. Ustalarǵa bárine jewge alıń. Ala beresiz ǵoy, a? A, kómekles, ana, kómekles. Awa, túsir. Minekey, doslar. Mınaw banyası boladı, aǵa. Mınaw banya, arıyaq kuxnya. Awa. Mınaw koridor, awa, nesi, otıratın jeri. Nesi. Ya, taksi shaqırıp edim ǵoy, awa. Sen awırıńqırap turıp, dem alıp qaytpasam ba? Boladı, молодец. Búgin ustalar az ba deymen, e? Az, awa. Qala kúni. Qala kúni, awa, ustalar az. Keshegide balalar hám kómekke kelgen balalar ǵoy, bári kómek penen pitip atır. Awa, fundamentke pul jumsap atqan joqpız. Kómek, hámmesi kómek, kómek, kómek. Balalar hám bári oylasıp, ne qılıp qoy. Boladı, raxmet. Alla razı bolsın. Raxmet. Házir kelgenshe bizler. Bir-eki adam keledi, Quday qálese. Raxmet. Alla razı bolsın. Minekey, doslar. Sol aǵalarımız ákep berip atır. 848 degen, mine. Gaylar tiyip júrmeń, mine, qayır-saqawat qıladı aǵalarımız. Ha? Sanawlılar, Xojeliniń jigitleri. Молодец, awızbirshilikli ǵoy awıl. Awıldıń balaları. Raxmet aǵalarımızǵa. Bos edim ǵoy. Ǵarrı jiberdi. Aw, ǵarrısı da ketip qaldı keshe. Ya, Orazbay aǵaǵa da raxmet. Ǵarrısı qaytıs bolıp qalsa da ele ne qılmay kómeklesip júr mine. Ertesine-aq kómekke kelip ketti bul Orazbay aǵamız. Aǵa. Men oylamadım, minekey, Xazarovqa qatnaytın taksist balalar bir ákep beredi-aw degen oy joq edi, minekey. Raxmet. Alla razı bolsın, mine, kóredi eken aǵalarımız. Alla razı bolsın. Qudayım sharapatı balalarıńızǵa tiysin. Balalarıńızǵa, semyańızǵa, áytewir, tınıshlıq bolǵay. Hámmesi. Boldı. Boladı, raxmet, aǵalar. Keshe ana kolyaskany alıp berdik. Mına balalar arı-beri 20 qalta cement ákep berdi, bir nelerge jetpegenin jetirip, cement jetpey turıp edi, endi cementke ketemiz ba dep tursaq, cement keldi, minekey. Arı-beri qawın-pawın ustalarǵa neler ákelgen eken. Bir pátiyańızdı beriń, bir pátiyańız bir qabıl boladı, Quda qálese, qabıl bolǵay. Usı balalar jolda júrse, biyxatar bolsın jolları dep bir. Otırıń, otırıń. Aǵa. Balalardıń muratın kóriń. Jol júrseńiz, jollarıńız biyxatar bolıp, sol qazada jolasıń bolıp, hámiyshe Ańsaǵan ármanlarıńa jete beriń. Ne bol deymiz? Ey, aytıp jibershi, ne? Al. Ayta almay qaladı. Boldı, áwmin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azabannar. Bergen sadaqalar Qudayım qabıl bolsın. Áwmin. Allahu akbar. Táwir bolıp ketiń, aǵa. Raxmet, jigitler. Saw bolıń, salamat bolıń, aman bolıń. Jollarıńız biyxatar bolsın. Assalawma áleykum bárshe-bárshege. Mine, doslar, fundament bolayın dep qaldı. Mine, Quday qálese, amanlıq bolsa. Mine, Polat aǵam keldi, aqırında Polat aǵam. Mine, óndirip atır, Quday qálese, amanlıq bolsa. Polat aǵanı tanıysızlar ǵoy hámmeńiz. Aqırı Polat aǵa kelmese bolmaytın boldı. Seytim aǵa búgin óziniń jumısı menen júripti. Minekey, Quday qálese, jumıslarımız ketip atır. Qaysını? Aw, birew ayaǵına kirip ketedi, awa. Bunday. Minekey, doslar. Bazarbay aǵamız bar búgin. Awıldan eki adam kómekte, minekey. Siziń atıńız kim edi, aǵa? Oralbay, Oralbay. Oralbay aǵa degen aǵamız hám keldi búgin kómekke. Alla razı bolsın. Áye. Geshir awıldan balalar hám keldi, Geshir awıldan. Geshir awıldan. Qoshqarbay aǵanı tanıytınlar joq, tanımaytınlar joq shıǵar, hámme tanıytın shıǵar Qoshqarbay aǵanı, ha, Qoshqarbay aǵa. Ha, Qoshqarbay aǵa. Ha? Az qarap turıń, az fokus kórsetedi, fokus ne? Ha, Bazarbay aǵamız. Ha, Orazbay, Bazarbay dey beremen ǵoy, Orazbay aǵamız. Minekey, Geshir awıldıń balaları. Raxmet. Seni kórset. Zor adam da o ne? Ha? Qıyıp taslaymız? Yaǵ, qıymaymız onı. Eń qızıq jeri sol. Hámme kóredi ǵoy sol kún. Quwandıq ákemiz, Quwandıq áke degen. Mine, xızmette, mashinada. Qońsılar. Assalawma áleykum. Ózińdi túsir, Sharapaddin aka dep. Ha, men onsha videoǵa túspeymen ǵoy, bilesiz ǵoy. Shúkir Allaǵa, Qosbergen aǵamız minekey. Quwanıp otırıptı, Quda qálese, ha, Qosbergen aǵa? Quwanıshına shek joq. Ya, Alladan bári, bizler sebepshimiz tek, bolǵanı. Молодец, bereket. Sebepshimiz, aǵa. Ońınan bola bersin. Bir oylap pa edińiz, Qosbergen aǵa, bir adamlarǵa aytıp beriń, bir keledi dep oylap pa edińiz? Há? Oylamadıńız, ya? Ya, aytpay-aq qoysın. Sorawǵa juwap berse boldı. Oylap pa edińiz, oylamap pa edińiz? Bunday boladı dep oylaǵan joq. Oylaǵan joqsız, ya? Ha. Alladan soray beriń, bizler sebepshimiz tek, bolǵanı. Alladan sorayın. Ha. Sizler bári. Sebepshi, ha. Alla jiberip qoyǵan degendey. Ha. Alla taala bir qıyınshılıqlarıńızdıń bir ájirin berip atqan shıǵar. Sol ómirde kishkentayıńızdan qıyınshılıq kórgensiz. Sol ájirin berip atqan. Mına jayda otırǵanıńa neshe jıl boldı? Oǵan. Sen hámmeden burın kelgen shıǵarsań deymen usı jerge. 2007-de. Bizler 2006-da qazıq qaqtırdıq pa? Hesh zat joq edi. Mına Dáwletbay gerbish quyıp júrip edi jayına. Ha. Olar azamatlar, azmaz-azmaz etip, sol bári bir qatardı. Ha. Bir úy, neri eki úy, úsh úy ma, tórt úy ma bar edi. Ha. Onnan keyin qol túsip ketti. Awa. Mine, sonsha balalar, mine, Alla taalanıń nesi menen jiberip, sebepshi bolıp kelip islep atır, mine. Hesh qaysısı tanımaydı. Bir-birimizdi tanımaymız hesh qaysımız, minekey. Hámmesi kelip, járdemlesip atır. Bári xalqımızdıń hám awızbirshiligi. Awızbirshiligi, Xojeli xalqı degen awızbirshilik xalıq ǵo, bir bereketli jeri bir. Aytadı ǵo, jańaǵı Xojelige piyada kelgen at penen ketken dep. Mına. Aladı. Mine, Qosbergen aǵamız kórip otırıptı ustalardı qarap. Quda qálese. Ustaeke, mına jaqqa kómeklesse. Aziz, ót, Aziz, ót, júgir, ót tez. Kimdi tanıp ketti deysiz? Bayaǵı muǵallim bar edi ǵo. Allaniyaz aǵa. Qaharman. He, qaharman, awa. Jay sap berip júrgen. Sonı sırt elden kelip kóterip ketti de, Ózbekstannıń ózi hesh indemey júrip edi. Sırt elden kelip ataǵın shıǵarıp, sol adamnı kóterip ketti. Bizge jay salıp berdi adamlarǵa dep. Bizlerdiń hám ataǵımız kóterer sırt elden kelip. Ózlerimiz kóterip atqan joq bolsa da. Jaman bolmaydı. Sodan baslandı deymen de. Quda qálese, awa. Ya, pionerleri. Awa. Quda qálese. Men hám muǵallimmen ǵo. Solay ma? Awa. Men hám muǵallimmen. Bizler hám muǵallim esabı ǵo, bizler hám ustazbız minekey. Qaysı pán? Bizler balalardı shopırshılıqqa úyretemiz. He, молодец. Jaqsı. Ómirimizde shopır boldıq, endi 2-3 jıldan beri sol balalarǵa pátiya berip atırmız da. Úyretip, mashina aydawdı. Sol Allaniyaz aǵanıń úyi sol biziń kelinshegimniń kóshesinde turadı. Solay ma? Balaları turadı, qońsı. Biziń kelinshegimniń. Ákeńdi tanıytın edim de, seni onsha tanıńqıramayman. Ha? Seniń ákeńdi tanıytın edim de men. Men ákemdi me? Awa, biziń awılda birge óstik, ol Qazaq awılda turdı ertede. He, Qazaq awılda turdıńız ba? Awa. Jaqsı. Mına Polattıń qońsısıman men. Polat aǵa tanımaydı eken biziń ǵarrını. Ya da, ya Polat kishkentay edi ǵoy, bala edi ǵoy. Ha. Bizler endi bilemiz olardı, Qazaq awıl biziń. Men Tashaydıń qasında óstim, onı esimde. Poliklinikanıń. Ótemurat aǵalardı hám tanıysız ǵoy onda, olar usı jaqta ósti ǵoy. Endi kóp adam bar edi, házir umıtayın dedim men. Optikashı ne? Optikashı. Optikashı. He, onı tanıyman ǵoy. Xalmurattıń jorasıman dep aytıp turman ǵoy, Xalmurat bárimiz. E, Xalmurat aǵa, awa. Sol Ótemurat aǵa nesi ǵoy? Sol qatnasamız ǵoy, kishkentay. Jorası ǵoy, jorası bolsa da biz qatnasıp, aǵayindey qatnasamız. Burın sonday bolǵan ǵoy. Jora bolsa da aǵayindey qatnasıp. Bir awılda turdıq ǵoy, oynap óstik bárimiz. Sonday. Ya, házir sál-pál qap ketti de onday zatlar. Kempirdiń atı Kárima ma edi? Kárima apa, awa. Kárima apa detsadta isledi me? Awa, detsadta isledi, awa. Sol meniń kempirim menen, anam menen birge isledi. Men sol detsadta Kárima apanıń qolında tárbiyalanıp shıqtım. Jaqsı eken. Kárima apanı balalardıń bári jaqsı kóretin edi. Awa. Biziń anamızdı Qanshayım apa degen. Awa, bizler hám sol apam qolında tárbiyalandıq ǵoy kishkentay waqtında, detsadta. Onı ana Qoshqarbaydan tanıysız ǵoy. Qoshqarbaydan tanıyman, onnan soń biziń awıldıń balası. Bizlerden úlken biraq ol. Ha. 62 bar ma? 60. 62-den hám úlken be deymen. 60-jıl? 60 ya 59 sol shama. Pasportın kórip edim, 60. 60 pa? Ha. Ya 59 ya 60 sol shama. 60 eken. Biraq shaqqan, kóz tiymesin. Kóz tiymesin, awa. Ana úlken-úlken taslardı kóterip laqtırdı ǵoy baǵana mına jaqqa qaray. Bizlerden mıqlı ol. Ha? Bizlerden mıqlı. Miynetke tuspaqan ǵoy. Endi fizicheskiy islep júrdi. Ha, fizicheskiy islep júrdi. Biraq pul dey beredi, ne? Pul bermeyseń be dey beredi. Erteńgi kúnin oylaydı ǵoy, qorqpa. Házir qayta mine jumısqa aralasıp, ne qılıp júrdi, waqtında bilmeydi. Ne bolıp qaldı ol? Qarawsız qalıp qoydı ol adam. Úyde ne bolıp qaldı? Baǵana barsam uyıqlap jatqannan keyin adam taba almay atırman da. Eki ana, Bazarbay aǵa menen, Orazbay aǵa menen kim júripti jańa? Kim edi anası? Oralbay aǵa ekewi júripti. Uyalıp atırman, kómekke shaqırıp, ózim shaqırarın shaqırıp qoyıp. Sóytip Qoshqarbay aǵanıń úyine bardım da. Qoshqarbay aǵaǵa barsam, uyıqlap jatqannan keyin, "Tur, jumıs bar," desem, dedim. Ushıp turdı da, kiyimlerin alıp, mindi mashinaǵa dárriw. Yaq demese boldı. Polat молодец. Ha, Polat aǵa da minekey. Polat ózi ákesi строитель edi, bul hám ákesiniń jolın usladı. Ha, Polat aǵa молодец ol. Постоянно jay salamız, keledi anaw. Shaydaxannıń úyinen baslap keldi. Gerbishlerin órip berdi. Zor edi. Qızıq boldı, nege ne qıldım? Mamashkiniń mınanday, Áshkiniń mınanday bir qaptalı sınıp qaldı mınanday. Awa. Qızıp jibersem, ana povorottaǵı, mınanday полный almastırıw, mınanday joq, 40 mıń som deydi. Mana góne avtokassadaǵı barıp kórdim. 16 mıń som berdi, mınanday eki sap berip jiberdi. Arzan, awa. Ózińiz barǵanda bar ma? Бесплатно berip jiberetin edi ol. Ana, men barsam, ochki alajaq bolsam, ya ochkige bir zat alajaq bolsam, ya mamama ochkige bir zat alajaq bolsam, motqa berip jiberedi. O, qoya ǵoy, men pulıńdı al dese de almaydı. A, blogerlardıń ana kimlerge de, aziklarǵa da bergen ǵo. Jańaǵı. O, Marat aǵanıń pıshaq saǵanda joq ediń ǵo. Jolda kórdim men, jumısta edim sonda. A, Gruziyada, Gruziyada júr ǵo. Jańa bir video jiberedi, YouTubeqa sal dep. Ol men ana shomılıp júrgen áyeller túsirgen be, onı sala almayman. Bolmaydı, tuwrı kelmeydi ǵo bizge. Abayla, kim? Qoshqarbay, tastıń astında qap qoyma jáne. Usı jerge, ana jerge bir qazıq beriw kerek eken, ne? Ortalawǵa. Mına jerge bir qazıq, ana jaqqa bir qazıq. Awa. Qıymıldap ketedi da, jańaǵıday bolıp tuwıp ketedi da. Sonday. Usı Qosbergen aǵanıń úyinde jumıslar qızǵın ketip atır. Usı awıldıń balalarına Alla razı bolsın. Mine, úsh bala qız kómekke keldi. Alla razı bolsın. Jáne Polat aǵa da kómekke keldi. Alla razı bolsın. Polat aǵanı hámmeńiz tanıysızlar. Sebebi Shaydaxannıń úyinde de, Rawshan apanıń úyinde de úlken kómekler bergen. Keyin usı jerde awıl aqsaqalınıń ózi, ózi de júripti, minekey, Quda qálese. Doslar, kúni menen ózim kele almadım, sebebi bir nelerge baylanıslı, sebeplerge baylanıslı. Házir keshte keldim. Kesh bolsa da saat 8 bolıp qaldı. 8 bolıp qalsa da, doslar, minekey, balalar islep atır, kómeklesip atır, járdemlesip atır. Alla razı bolsın hámmesinen. Doslar, hámmege raxmet, saw-salamat bolıń. Doslar, bizlerdiń Kaspi Gold, Sberbank, Uzkart kartalarımızǵa biyparıq bolmań, sizlerden iltimas qılamız. Sebebi usı úydiń nesi ushın ele qárejetler kóp, ele kóp qárejetler kerek. Sebebi óriliw kerek ele, óriliwge ustaǵa aqsha kerek, qara qaǵaz alıwımız kerek. Ele kóplegen jumıslarımız, esik alıwımız kerek. Aynaları pitip turıptı, Quda qálese, aynalarınan bir aǵamız beremiz dedi. Cement, Quda qálese, arqayın jetedi. Baǵana 20 qalta cement berip ketti. Usı Xazarasqa qatnaytın taksist balalar. Endi mine, házir rası kúnlik balalardan, mısal ushın, kúnlikke de balalardı shaqırdıq. Házir úsh adam kúnlikke búgin jumıs islep atırıptı. Olarǵa da aqsha beremiz. Beton hám ańsat jumıs emes, ózlerińiz bilesizler. Quda qálese, keshe Ótemurat aǵa berip ketken aqshalardan isletemiz. Jáne bizlerdiń nemizde, plastigimizde de aqsha bar, Quda qálese. Keyin bizlerdiń qarızımız bar, aytqansha. 168 mıń neden aldıq? Jańa armatura aǵamız qarızımız bar. Keyin 280 mıń som cementten, aldın alǵan cementten qarız qılıp ketken edik. Yaǵnıy arı-beri zatqa jetpey qaladı dep. Sol qarızımız turıptı, Quda qálese. Endi onı tóleymiz ǵoy, Quda qálese. Oǵan bar ǵoy, aqshamız bar. Biraq keyingi nelerge, jańaǵı ustalarǵa aqsha beriwge, mısal ushın, kladkanıń aqshasın beriwge bizlerge házir qárejet joq, doslar. Sonıń ushın járdem bermeseńiz bolmaydı. Járdem kerek. Biraq Alla razı bolsın, mına neniń fundament polnıy ne menen, kómek penen pitti, Quda qálese, kómek penen pitti. Endi házir 60 metr dep esaplaytın bolsaq hám, Usı Tuqlas 4 millionlıq jumıs kómek penen islendi desek hám boladı, doslar. Alla razı bolsın, usı kómekshi balalardan hámmesine raxmet aytamız. Mine, Quwandıq aǵamız da mine taksi meni alıp kelip hám jumıs kómeklesip atır, minekey. Mine, Damir domkomnıń ózi júripti, Jańajap awıl puqaralar jıyınınıń baslıǵı da júripti, minekey. Domkom bolsań, usınday bol, minekey. Awıl sovet, awıl aqsaqalı, awıl aqsaqalı, awıl puqaralar jıyını baslıǵı. Aqsaqallar hám órnek alıw kerek. Awa, órnek alıw kerek. Mine, jas balalardan órnek alıw kerek, minekey. Usınday jas balalardı qoyıw kerek edi burın. Burın, minekey, aq kókirek jumıs islep júripti, mine, kómeklesip. Usınday jas balalardı qoyǵanda awıllar rawajlanar edi. Bileń, burınǵı-burınǵı ámeldar adamlardı qoydı. Endi jumıstıń nátiyjesi joq. Kóp awıl puqaralar jıyınında aytıp atırıptı. Usınday jas balalardı qoyǵanda, mine, kómeklesip júrer edi, mine. Raxmet. Men baslıqpan dep júrgen joq ta. Nege keshke qarap adamlarımız kóbeydi. Молодец. Sál oylap almay jiberiw kerek. Awa, endi suyıǵıraq kerek te. Bir shelek suyıǵıraq bolǵanda. Házir suw ákelsin, ana suw tawsılıp turıptı. Ana yarımın ashıp qoyıptı, ana ne túsip ketkende. Ana jer tolıp ketedi de, tolıp. Erteń truba ákep islep beremiz endi, oy. Mına jaqqa ótiremiz bir. Ha? Счётчик ketken, awa. Aw, ana jaqta ashıp. Ey, Aziz! Ana krandı ashıp ber, Berke. Ash, ózi biledi, ózi ash. Tawlap jiberse boldı, tawlap jiber, eńkey. Beri kel, beri kel, ey, balalar. Jaq, Berdaqtıń qosıǵın aytıp berseń, 5000 beremen. Kim aytıp beredi? Awa. Berdaq degen kimdi isleydi? Ele olar ótken joq ta onı seniń. He, biledi, nege bilmeydi? Ana, altaqlama, taltaqlama, birew urdı dep jılama degen qosıqtı kim biledi? Keshe balıq jedi dep qapa boldıń, á? Ya, ya, ya. Kameranı qosqanın bilip qoydı da. Balıq áperemen dep edim ǵoy. Ol men aytqan bolmay qaldı da. Olar sol kún kelgende bar ma hámmesi? Bolıp ketetin edi mınanı. Dep aylandırıp tasladı ǵoy. Abadannıń balaları awzı ashılıp qaldı mına dep. Analarınıń jumıs islegenin kórip, ne? Abadannıń balaları ma? Abadannıń balaları ma? Abadannıń balaları awzı ashıp qaldı, awzın. Olar eki kún opalka qurıp júrdi ǵoy ana jerde. Tak. Mına jaqqa bir ayna túsedi kuxnyadan. Bir ayna, eki ayna. Eki ayna túsedi mına jaqqa. Aynasın bu jaqqa túsirgende bola ma? Awa, sol jaqqa túsiremiz. Eki ayna túsedi. Mına jaqqa eki ayna túsedi. Bes ayna bolıp keteyin dep tur ǵoy. Ha? Altaw bolıw kerek ǵoy. Kishkentay ayna ǵoy ol. Onıń ornına qapı qurıp bere qoysın, anday akpa qapı. Ha? Kóshege túsedi, sebebi mına qońsı betke qaramay-aq qoysın dep atpan. Awa, erteń ol bir zat qarańǵı. Awa. Buyaqqa túsedi de kóshege. Kóshe betke eki ayna túsedi. Awa. Mına jaqqa eki, mına jaqqa birew túsirip, besew bolayın dep. Mına jaqqa, bılayaqqa túsireyik pe ya bılayaqqa túsireyik pe? Mına jaqqa túsirgen. Ha? Eki jaqqa, arqa betke, álli betke túsirgen. Mına jaqqa túsireyik. Qaptal ol bolmaydı ana jaqta. Ha. Mına jaqtan kún kóp túsedi. Ha. Onda mına jaqqa túsedi. Mına jaqqa eki ayna túsedi. Tórt, úsh ayna túsedi da. Úsh ayna túsedi. Altı ayna, altı ayna. Tak, yaq, mına jaqqa eki ayna túsedi. Tórt, bes ayna boladı, общий. Banya, o kishkentay ayna ǵoy. Окошко deydi onı, окошко. Окошко, awa. Awa. Окошко. Arzan ǵoy ol. Negizi mına ayna ne saǵan da, arqa ne, Endi mınaw kún batar bet. Obedten keyin kún túsedi bu jaqqa. Bu jaqqa azanda kún túsedi. Haw. Ne zat? Qosıq aytıp berejaqsız ba? Bolmadı ele, mına zatlar jıynaysań ele, haw, balalar bolsın. Haw. Házir ketip qalmań, sizlerge morojnıyǵa pul beremen, yaqshı ma? 1000 somlıq morojnıydan besewin alıp jeysiz. Má. Má. Sol qurt shıqpaǵanın beriń deyshi, morojnıydı muzlaǵannan keyin qurt qala ma saǵan? O, má. Áne. Aw, ana kishkentay qızǵa da beriń. O, alıp qaytıń, aw. Mine, Quda qálese, boldıq, amanlıq bolsa. Tittey jer qaldı ana jerde, azıraq. Endi onıń keregi hám joq shıǵar. Doslar, mine, fundament bolıp qaldı, Quda qálese, amanlıq bolsa. 4 kúnde bolınǵan fundament, Quda qálese, mine. Erteń kishkentay ana 20 santı, 20 santı jerleri bar, quyıp jiberemiz erteń. Quda qálese. Mına jigitlerge raxmet, Alla razı bolsın hámmesinen. Doslar, jumıstı boldıq, Alla razı bolsın, Polat aǵamızǵa da raxmet, túnde bolsa da boldıq, mine. Saat 9-dan ótip ketti, 9:30 boldı, mine. Mına domkomımızǵa da raxmet, Alla razı bolsın, mine. Polat aǵalar, aman bolıń. Boladı. Polat aǵa, raxmet. Alla razı bolsın. Boladı, yaqshı, aman bolıń. Balıq jeymiz deseń, áperemen. Boldı. Polat aǵa keldi, óndi jumıs. Raxmet. Raxmet, kim? Umıtıp qala baraman, Alyosh. Alyosh hám kelip óndirip ketti jumıstı. Boladı.